Этинни үбэбиэс күнүгэр республикаҕа жилище диэн баһаары сэрэтии ыйа биллэриллибитэ, Саҥа дьыл бырааһынньыктарын этэҥҥэ аһарар туһуттан Чурапчы улууһугар тустаах үлэһиттэр анал рейдэлэри оҥороллор. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Нюргиана Осипова кэпсиир. Чурапчы улууһун баһаары утары охсуһар сулууспата уонна баһаарынай надзор полиция отделын үлэһиттэрин кытта тэҥҥэ хас ый аайы уопсай чааһынай дьиэлэри кэрийэн, сэрэтэр-үөрэтэр үлэлэри, профилактикалыыр рейдэлэри, бэсиэдэлэри ыыталлар. Ол курдук, ааспыт ый 25 чыһылатыттан биир ый устата дьиэҕэ-уокка баһаар тахсыбатын туһугар хонтуруоллуур месячник биллэриллэн турар. Билигин бары билэбит, тымныы күннэр-дьыллар турууларынан баһаар туруутан аһар биир. Ол иһин былааттан хас биирдии киһиэхэ сэрэтиэххэ наада. Уоккутун, күөскүтүн, оттуллар оһоххутун бартын үчүгэйдик хонтуруоллаан, баһаар таххыытын олох туохтуохха наада. Именно бартын хонтуруоллаан, көрөн-истэн, Дьиэҕэ-уокка кыракый оҕолору, кыаммат кырдьаҕастары соҕотохтуу хаалларбаккытын үчүгэйдик хонтуруоллаһаҕыт. Быйыл кураан туран ойуур баһаара үгүс, ону тэҥэ техногеннай баһаардар эмиэ бааллар. Быйылгы с начала года биһиэхэ 34 техногенный пожар буолла уонна 33 природный пожар буолла. Сүрүн причинэтинэн уонна үксэ короткое замыкание уонна неправильная эксплуатация печного отопления. Маннык сэрэтэр үлэлэр нэһилиэнньэҕэ кырата суох туһаны аҕалаллар диэн олохтоохтор бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Постоянно баһаарынайдар манна ый аайы бэйэлэрин туохтарын заданиеларын кэлэн маннык бэйэбитин кытта илэ кэпсэтэллэр постоянно. Ол иһин баһаарынайдарбыт бэйэбит дьон курдук сылдьаллар. Хайаан даҕаны кумааҕы туттаран бараллар, илии баттатан бараллар. Онон үчүгэй. Бэйэбит страховкалаах курдук олорор иһин бу тэрилтэ баар буолар. Бу курдук тустаах үлэһиттэр дьон олоҕор куттал суох буоларыгар түбүгүрэллэр. Манна хас биирдиибит болҕомтолоохтук сыһыаннаһан, хаһан баҕарар сөптөөхтүк дьаһанан олорорбут тоҕоостоох. Нюргиана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.